Ibá Ar Vision News. Aijja 1 tarík Me 2013, budbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkanor fózzatoré tadarot goríbolla geilla bosór Ogostor mazé ze komicón banai diyé, íbar mazé 27 zon membar accíl, zará niki Rohingyar somajottí honóggua membar nólo. Ze Rohingyaun aksoriyot Buddhistor mazé fózzat óiyené bicí dhoóñr nuksan óiye ar nuksan óot asé. Komicone nelai diyé dé riport yíanor hodún hodún zagar mazé gutá maijja, théla maijja hotá yó leikké dé asé. Ziínor zoriya Bormar hókumote Arkanor fózzator babote ziín niki takid goijjé, ínor mazé nakam asé buli Human Rights Watchor John Siftone hoiyé. Amerikar mazé asé dé International Dórmor Azadir Komiconor 2013-or riportor mazé dórmor azadir babote mamela asé dé decór bútore Bormá yó asé buli leikké. Bormar mazé síyasot edde tijarotor babote kissú bodolilé yó dórmor azadir babote zurum ókkol zetóto bicí ódde yían sintar hálotor mazé asé dé íin ó leikké. Arkanor fózzator babote ze riport án nelai diyé yían una asé buli hoó zar, kiyólla buli hoilé Rohingya ókkolore forók gorédde yíanor honó karwai goríbolla no leké, ziyánor zoriya insáni zurum ókkol ar insáni fózzat ókkol óibar hálot asé dé yían International Amnesty tí hoiyé. Arkanor mazé zurum gorédde íinoré de insáni kélaf zulum gorédde íinoré dóri seza no diyené security force barái dibolla hoiyé dé yíanor mazé Arkanor mazé ze oinún zoler ínor mazé tel dháli de fán ór buli Amnesty Internationale zuab diyé. International insáni hókor kanun mozin ze óibou dec sára ói no fare dé yíanolla Rohingya musolman ókkolore yó decóitta banaibálla edde síra gorí forók no goríbolla Amnesty International Asiar zimmadar naib director Isabel Arundane hoiyé. Arkan Projector coordinator edde Rohingyar babote bicí buzé dé Chris Lewa ekkafor ze kemp ókkolor mazé ar oinno oinno town ókkolor kempor mazé giyé dé ottór mazé 2 lakottí 3 lak foijjonto Rohingya ókkol kempor mazé ziyólor hodir dilla gorí táa forer buli hoiyé. Endilla Bangladecór mazé edde Thailandor mazé yó 1,80,000 lóti Rohingya hodir dilla táa forer dé yían ó hoiyé. Zeéñtte Arkanor mazé dusára motta fózzat óiye, eéñtte hoói faredde fózzat iín sirif Rohingyar uore no, oinno oinno musolmanor uore yó hámla gorí fózzat gorédde yían dahá giyé. Íin baade Bormar agagura zeré niki Meiktila, Yemiti, Zigong, Netli, ya óuke mazé gorér, íin hás gorí mosin, modarasa ar Kuranor uore hámla gorédde. Yían mozin Islamor kélaf, Islamore naforot goríyene karwai gorédde íin ó dahá zar. Bormar mazé musolman ókkolore 1947-or niyom mozin furafuri hók di giyé. Lekin 1962-or mazé military ai hókumot gorér lóti musolman ókkolore bidecóitta bana cúru gorí diyé. Yá lóti hókumotor security forceor mazé oinno oinno sorkari hamottí marum gorí diyé. Yá lóti mosid modarasa hom gorí felaiyé ar bout hoborstán ókkolore báñgi felaiyé dé yó asé. Geilla hailla beinna lóti cúru gorí Rengunottí 80 mail duñre óuker atahasé asé dé musolman fara ókkol Penebi, Sinchang, Chaukte, Cuibou farar gór ókkolore furat di félaiyé. Óuke elakar mazé zetará fózzat goittó aiccé, ítara Zibingsei fara, Wayungta fara, Pogum fara edde Metra farar 969 gengor manúic dé yían óuke Anarotha blokor mazé táke dé manúic uggúaye hóbor diyé. Zibingsei farar edde Wayungta farattí ziín fózzat goittó aiccé, íine hás gorí óukengor musolmanor gór ókkolore báñgi felaiyé, ar Wayungtattí ziín 969 gengor manúic ókkol asé, ítara óukengor modarasare oin zolai di furat de felaiyé buli yó hoiyé. Ar óukengor musolmanor gór duar ókkol furat diyé dé íin Metra farattí aiccé dé, ítara furat diyé dé yían ó hoiyé. Ítara musolman ókkolor goru ura edde, kura edde háñcor arail ókkol ó furat de felaiyé buli yó hoiyé. Ar ze goru ún aiccíl, é goru únor golar rosí haçi di duñrai diyé buli yó deikkí dé maincé hoiyé. Íin bekkún ói zaigói baade fulic aiyéne bekkúnoré samali félaiyé. É fózzator mazé 10 zon Musolman zohóm óiye, kintu raitor nici ezzon cóhid óigiyoi buli Deputy Commissioner Thain Lwin e fulicor torfóttu hoiyé. E fozzatoré anjam diyé dé 18 zon manúicoré fulice dóri félaiyé. Arkanor mazé tisra motta fozzat óibar nicán ókkol dahá zar buli Arkanoré nozor di sai táikke dé tonzim ókkolor torfóttu andaza lagaiyé. Eprilor cúrur lóti Arkanor hókumote Rohingya Musolman ókkoloré Bangali banaibálla farar murubbi ókkoloré mataiyéne barbar miting ókkol goijjé. E mitingor mazé Rohingyar murubbi ókkole Arkanor mazé ze listing gorér, ínor mazé Rohingya zagat Bangali estemal goillé halot gom óibo de yían no dekér buli mocuwara diyé. Rohingya murubbi ókkolor mocuwara edde Rohingya ókkolor abasore forba no gorí hókumotor zimmadar ókkole 26 tarikor mazé astuwa dhái bandi list gorá cúru gorí diyé, lekin kamiyab no uzan urustul óigiyoi. Zehón nakam óiye, Immigration-or Deputy Minister Kyaw Kyaw Win ye mitingot matai Sakki farar murubbi U Kyaw Myint re edde U Ba Ta re dóri raikké. Marcor 29 tarik fán dóri félaiyé dére U Lay Myo uddúa loi háñt zon óiye. Immigration-or Deputy Minister Kyaw Kyaw Win e Rohingya 15 zon loiyéne miting goijjé dére 2012 Junor mazé Cóngnimor Ma Thida Htwe mamala loi emmatta fozzat óiye. 2012 Oktobaror mazé Rohingya buli hoódde yíanolla ar emmatta fozzat óiye. Yíayo Rohingya hoódde yíanolla ar emmatta fozzat óibodde yían dahá zar buliyó hoiyé. Zendilla gorí manúic zon yá dórer, endilla zodi dórat tákile no buzé de ítarar loi hókumotor zimmadar ókkolor mazé fozzat óibodde yíanor alamot ó dahá zar. Eprilor 29 tarikor lóti cúru gorí Rohingya ókkol aza goré de Sakki fara edde Lamace farar rastaré bon gorí rakón, Aikkafottí Búme farar mazé sásaman nizade rasta yó bon gorí rakón, iín ó fozzator alamot de yían ó dahá za. Aumingla farar mazé malsamana gola de rasta yían bon gorí rakonor zoriya manúic ókkol uwacca tiracca ói zargói de yían ó fozzator alamot. Rohingya ókkole tákedde zagar mazé sásamana nela gola rasta bon gorí don hókumotor torfottí ar matta fozzat óibolla zu gorí der buli Rohingya ókkole bicí perecani gorí zahér goijjé. Thailandor hókumotor zimmadar ókkole Thailandor mazé zaga zaga cápa mari 700 lóti Rohingya dóri félaiyé. Zetará dórat foijjé ítararé Bormar mazé wafes de faraibálla zu gorér. E Rohingya iín arekkán decót zaibálla kucícor mazé Thailand aiccé buli Thailandor Major Colonel Tanusine cukkurbare boyan diyé. Rohingya iínoré Bormar mazé wafes ettar no de faraibálla Human Rights Watch ottí Thailandor hókumotoré apil goijjé. Eprilor 16 tarikot Nigerian security fouji loi Boko Haramor fati loi ze fozzat óiye, íbar mazé moijjé de manúic hókumote elan goijjé de iínottú bara bout bicí buli Al Jazeerar sabut mozin elan goijjé. Dhakar mazé bilding báñgiyene 400-or uore manúic mori baade Meir 1 tarik mozduror dinor mazé Bangladecor mazé bicí manúic rastat nili hortal gorér ítarar hefazotor gerentilla buli. Amerika Boston marathonor bom fúra mamalar mazé aró tin zonoré andacá gorí dóri félaiyé. Meir 1 tarik mozduror dinor mazé duniyai agagurar ham goréya ókkole ítarar tolof barái dibálla hortal ókkol gorér. Borma ó kemp fozzator mazé hom az hom ekzon manúic moijjé ar no zon zohóm óiye. Iín óilde RBC nor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.